Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia rau nej hais tias kuv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev zoo li cas na yom. Ntawm no yog kuv tab tom ntxuav tais diav na. Tam sim no kuj yog hais tias 5 sij tsaus ntuj lawm na yom, ces kuv yuav los ntxuav tais diav. Tsis tas li ntawd kuv ntxuav tas los kuv yuav muab coj mus tso rau saum lub no na yom. Kuv muab tso ntawm no es thiaj li tsis pom pog thiab tej ntawd na yom. Tsis tas li ntawd los kuv qhia rau nej hais tias tseem muaj ib tug diav mos zoo zoo hais kua haus na yom. Tas li ntawd los tseem muaj ib tug tuam tuam txob no thiab. Tas li ntawd kuv yuav mus ua zaub na. Tam sim no kuv rau dej na, kuv yuav los muab cov zaub no coj mus txhoov. Hmo no kuv yuav ua dab tsi rau peb noj na? Vim rau qhov tias hmo no kuv ua zaub mos qab qab heev li, peb leej twg noj tau los tus ntawd ib hawb quav kiag li na yom, tus ntawd thiaj mus nram hoob nab tas li xwb. Tam sim no yog kuv tab tom txhoov cov zaub no na yom. Thaum kuv txhoov tag lawm ces kuv coj los kib li no na. Thaum kuv muab kib li no, kuv yuav muab do do kom es thaum uas nws muas muas thiab nws siav siav na. Tam sim no kuv muab cov me tub no hlab tas ces kuv muab cov no ua ib pliag, yog tias nws siav na yom ces kuv mam li muab coj mus rau hauv na yom, zoo li no na yom. Tab sis vim tias kuv tsis tau ua tag na, tseem tshuav ntau heev li. Tam sim no cov zaub no nws twb siav siav lawm na yom, ces nws twb siav siav lawm ces kuv yuav tau muab cov mì xaus ntawd rau hauv na, tab sis kuv tsis tau muab na yom.